Rove jangsir pen hamthusi sampri nangturingsi malom sovet sampri nang-optanglo. Nesingve kachadi kopisi manlo ma pini lapuson. Prekdak ongsi arjulo jirpi jirpo aphan. Jokta chinine pine doji pusi nethanlo. Inutvet munthi ma munthilo. Malomso aphi ke ejon athung pharlo nangkangreng kungkuyu ku ku pusi. Langber ma langmang ma pusi mathalo. Malomso aphi phone chelangdamlo. Jirpi jirpo atum WhatsApp along nang photo update theklongsi nang labangso pirthe avelo pu pen nesingve ke-oi. Ne dam ingtungtelang Simlir apirbi mavimar atum pen rongro kejui ko-an lone nesingve karong. Kopi tong ne kechokche kedo ma lapuson nangkepho nangkoklo ma. Pon-elo kachechak kasarlang. Keso nangbatanglo nephan. Un-elo ne kachechak, un-elo kachechak. Itum kachiki arnam si nangkehanglo bon. Ha, Simlir apirbi an. Keso kemeji kali, ne rahi nangbatbom, nangbatbomlo. Keso ahir ingtangbom lane. Chithi ari avebom. Un-elo ne kachechak kasarlang. Dampo ne bangso pirbi. Ne mavimar atum aphan pavolo ri. Pirbi dotik an ke ne mavimar atum pen rongro kejui an asimbon ne cheponji. Ha, Simlir apirbi.